eleni yn blwyddyn arbennig o bwysig i ni. Dyn ni'n dathlu'r 60 y Cyngor Llyfrau ac wrth gwrs mae'n teimlo fel hanes mawr tu ôl y corff hwn. Dechreuodd y corff yn 61 i gefnogi yr diwydiant cyhoeddi yng Nghymru. Achos ar y pryd oedd yna lot o problemau logistics, sut i gefnogi llyfrau o'r ansawdd, sut i sicrhau amrwywaeth yn y machnad. Ac dyna oedd yr prif gyrrwr tu ôl sefydlu'r Cyngor Llyfrau. Mae Cyngor Llyfrau yn corff sy'n noddi ar y diwydiant cyhoeddi, a mae hwn yn eitha bwysig, dwi'n meddwl, fel cyd-destun. So, dyn ni'n am adeiladu yr busnes y diwydiant yng Nghymru. Dyn ni'n delio gyda'r gweis sy'n gwneud ceisiadau i ni. Dyn ni hefyd yn cefnogi siopau llyfrau. Cylchgronau dyn ni'n noddi, am hyd yn oed platfformiau sy'n dim ond yn digidol. Dyn ni'n gwneud gwahaniaeth gan sicrhau bod yna amrwywaeth, bod llyfrau sy'n werth fawr i gyhoeddi yn cael ei gyhoeddi. Ac ambell waith, mae hwn yn llyfr bach barddoniaeth sydd ddim yn gwerthu miloedd, ond sy'n bwysig i ni fel diwylliant. Dwedodd rhywun unwaith am dyledu bod pobl sydd yn gweld hunain ar y teledu yn dechrau credu bod nhw ddim yn bodoli. Mae hwnna hefyd yn wir am lyfrau. Mae rhaid i chi cael llyfrau sydd fel drych os licwch chi i'r gymdeithas le ni'n byw heddi. Dwi'n cofio yn gynnar iawn pan o'n i'n dechrau sgwennu. Teimlo'n ansicr iawn o'r pethau ymarferol, fatha sut mae'n gweithio, sut dwi'n mynd ati i gyhoeddi nofel, a faint dwi fod i gael yn halu, a pethau yma, da ni ddim wir yn da iawn am siarad amdanyn nhw. Pwy sy'n bia'r hawlfraint a teip yna o beth. Ac un o'r pethau gwych ydy, fod y Cyngor Llyfrau yn sefydliad mawr sy'n gallu helpu rhywun sy'n dechrau neu ar y daith, dwi wastad yn teimlo bod o ddim yn teimlo fel sefydliad di-wyneb amhersonol. O'n i'n fab i siop lyfrau, mam a dad i agor siop lyfrau yn Llanrwst yn ôl yn y 50au. Rwan yn y cyfnod yna, dosbarthu oedd gwaith y Cyngor Llyfrau. Dwi'n cofio co blentyn, mynd efo mam a dad i Aberystwyth ar dro weithiau a galw i fewn rhyw hen stordau, strydodd cefn, a mi dod o'na hefo bocsys, a fi o'n gorau cael ei bocsys. Ac wrth gwrs, dolen bwysig iawn rhwng gweisg a'r siopa. Dyna swyddogaeth cyntaf y Cyngor Llyfrau. Wedyn ar ôl mi sefydlu gwasg, yn fuan iawn, mi ddoth y Cyngor Llyfrau i ddosbarthu grantiau i gyhoeddwyr. Cyn hynny, gwasg Prifysgol Cymru oedd yn gwneud hynny. Mi fydd yna newid mawr yn syth. Oedd gen y Cyngor Llyfrau ddiddordeb mewn ansawdd y llyfrau. O ran diwyg nhw, o ran yr iaith, y golygu, a hefyd oedden nhw'n llenwi bylcha neu beidio. Ac felly, dyma yna newid felly pwyslais, nid cynhyrchu hyn o niferoedd oedd yn bwysig, ond sut fath o lyfrau. Pan ddoes i fewn i'r byd cyhoeddi ddechrau, oedd yna lawer iawn o lafur cariad. Pobl yn sgwennu llyfrau mwyn yr iaith, math o beth. Oedd rhaid mynd o gam ymhellach, ac wedyn oedd rhaid cael modd i gomisiynu awduron a darlunwyr a dylunwyr. Ac mi lwyddodd y Cyngor Llyfrau i ennill clus y gwleidyddion yn Senedd Cymru a chyn hynny yn y Swyddfa Gymreig, fel bod yna arian ar gael i gomisiynu'r doniau creadigol yma. Felly dyma yna ddolen newydd felly rhwng y byd cyhoeddi drwy'r Cyngor Llyfrau efo'r creadigrwydd yng Nghymru o ran sgwennu ac o ran diwyg. Mae'r pentwr yma o lyfrau, bydde ddim un o'r rhain wedi gweld gol y dydd o'n i bai am y Cyngor Llyfrau. So mae ambell un o'r rhain wedi cael milodd i talu am yr amser i'w sgynnu nhw. Mae rhai nhw wedi'n cael llai o arian, ond wedyn hwnna sy'n prynu'r amser i fi eistedd yn y stafell gefn a sgynnu. A mae'n job, dwi'n neud e fel job swyddfa, gweithio 8 awr y diwrnod ambell waith mwy na hynny. Ond heb y nawdd hynny, fydde lot o'r rhain falle heb i sgrennu, heb yn sicr gweld gol y dydd ar silfflyfrau neu mewn siop. Heb yr nawdd y Llywodraeth Cymru, dyn ni'n rhoi, dydy ddim yn bosib i'r diwydiant cyhoeddi drwy'r Gymraeg i bodoli. Mae rhaid i chi cael yr bobl sy'n prawfdallen, sy'n darlunio, sy'n arlunio. Mae rhaid i chi cael y golygyddion. Mae'n grefft i fedru golygu nofel heb
olygu llais yr awdur allan o'r nofel. A dwi'n gwybod fysa'n nofela fi, dwi'n gwybod os fysa'n nhw'n ddarllenadwy heb olygu fi fod yn holl onest. Wedyn mae yna dylunydd sy'n gwneud y cloriau. Meddylwch chi sut mae cloriau llyfrau yng Nghymru wedi gwella. Maen nhw'n edrych yn lyfrau rili pert ac dyniadol. Ond mae llyfrau yna wedyn yn cadw argraffwyr i fynd, yn cadwyn y gyhoeddwyr i fynd, a'r cadwyn y gyhoeddwyr ni yn aml iawn wedi cael ei lleoli yng nghefn gwlad. Felly mae hwn yn ddiwydiant pwysig iawn i gefn gwlad ac i'r diwylliant bant o'r dinasoedd a trefi yng Nghymru. Mae rôl y Cyngor Llyfrau dros y 19 mis dwytha. Mae'r gefnogaeth dyn ni wedi cael drwy hyn i gyd, a dyn ni'n dal i gael o, wedi bod yn anhygoel. Dyn ni'n llais i'r diwydiant a dyn ni'n gallu trafod gyda Llywodraeth Cymru am yr angen ac y werth mae diwydiant yn rhoi yn ôl i'r cymuned, i'r economi. Da ni wedi sefydlu cyhoeddwyr Cymru, Publishing Wales. A'r bwriad rwan ydy i ni drwy'r Cyngor Llyfrau gael stondin mewn ffeiriau llyfrau rhyngwladol, lle bod ni'n medru gwerthu'n cynnyrch a gwerthu yn cynnyrch i waddasu i ieithoedd eraill, ledled y byd. Mae siopa annibynnol yng Nghymru yn cynnig yr holl ffenest siop am bob math o llyfrau, ac of course maen nhw'n nabod eu cwsmeriad nhw hefyd. Creu cymuned yw really, yn hytrach na jyst rhywun yn dod mewn i brynu rhywbeth ac yn gadael eto. Dydyn ni ddim yn siop mewn gwirionedd 9 tan hadi 5, a dyna hi, dyn ni wedi cael eich pres chi ffarwel, dyn ni'n fwy na hynny, a mae'n perthynas ni hefo y gymdeithas yn hollol wahanol i lot fawr o siopau. Mae pobl yn dod mewn, maen nhw'n moyn prynu llyfr, dyn nhw ddim cweit yn siŵr be maen nhw'n moyn. Felly, ni'n neud yn siŵr bod ni'n gwybod be ni'n gwerthu. A mae beth sydd ar y silffoedd fan hyn wedi cael ei ddewis yn ofalus iawn. Byddwn ni ddim yn gallu bodoli fel i ni heb y Cyngor Llyfrau. Mae'r perthynas gyda'r rep sydd gyda ni. Mae hi ar draws beth sy'n dod mas, pryd mae fy'n dod mas, a beth mae pobl yn yr ardal mae'n licio darllen hefyd. A mae'n gweud, reit, fi'n gweud ddylech chi cael hwn i fewn a dyna be ni'n neud, a wedyn ni y diwrnod maen nhw'n cyrraedd, mae pobl yn dod mewn i brynu nhw. Felly mae dysgu gan y Cyngor Llyfrau jyst i bod yn beth ffantastig. Mae'n perthynas ni hefo'r ganolfan, efo staff y ganolfan, wastad i bod yn ei dda, ynddo. Yn dall yn anghenion ni ac yn dall broblemau yn codi. Mae back catalog gyda nhw o lyfrau sy'n mynd nôl blynyddoedd. Felly mae pobl yn dod yma ac yn gofyn am bethau sydd ddim gan pobl arall ac ni'n gallu cael nhw o'r Cyngor Llyfrau sy'n beth gwych. Mi rydyn ni heddiw yn gallu archebu 4 awr o'r hugain ymlaen llaw am yr llyfrau yma. Mae'r ffaith bod y ganolfan dosbarthu yn gweithio mor gret ac mor gyflym a bod y dewis na fyna rili yn helpu ni wedyn ni i gallu cynnig y gwasanaeth na yn cwsmeriad ni. Mae amrwyaeth yn pwnc hynod o bwysig ac mae hwn yn bendant yn un o'r rhif blaenoriaethau i ni. Mae yna sawl llwybra, of gwrs, un sy'n eitha amlwg themau a bobl sy'n ysgrifennu a sy'n darlunio llyfrau, y themau sy'n cael eu cafro yn y llyfrau, ond hefyd mae rhaid cofio y bobl yn comisiynu beth maen nhw'n licio, beth maen nhw'n mwynhau a beth maen nhw'n cyfarfus gyda. So i gael y newidiadau yn yr ochr golygol a comisiynu yn holl bwysig. Ac of gwrs, i'r Cyngor Llyfrau, mae'n bwysig bod ni'n cael yr amrwyaeth o ran ein staff ni hefyd. O ran y gwaith, mae yna lot o waith i wneud i gefnogi'r cwricwlwm newydd. Ac of gwrs, mae eisiau sicrhau bod yr diwydiant yn cadw lan gyda datblygiadau ar ochr digidol. Purpose ni yw'r i cael bobl i ddarllen, i mwynhau, ac gobeithio byddwn ni'n gallu gwneud yn siŵr bod hwn yn digwydd yng Nghymru. Os oes yna bobl sy'n teimlo fatha bod yna ddim llyfrau Cymraeg iddyn nhw, mae'r Cyngor Llyfrau yn chwilio yn gyson am y bobl yna ac isio creu llyfrau i'r bobl yna, a maen nhw yn creu llyfrau i'r bobl yna.